Apa sè èsarè? Langkong, Ka'. Ku, apa, Bos? Jâgâ, jâgâ. Todu', todu'. Oh, tèdung nyaman, todu'. Todu' mara. Bâdâ apa? Ghâllu, ra. Sèngko' buru katemmo Sopra bâ'ân. Jadi, majelis ketemu. Awa' dhisser. Kanan satu, ya. Akalambhi mèra. Pola anu rowa, ya? Sapa? Fatim rowa, pola. Ibu la pas tao engko' nyaman, ya. Arapa? Senneng, Bang. Ghâllu, ra, dâ' iyâ. Engko' kan entara ajhâlânan, ya. Tiba-tiba engko' tatembung bi' kana' jârèya. Sedeng tatembung, iyâ padâ salang manjheng. Di akhirnya ro, kakè tao tang jantung, monyèn tang jantung. Lo' tao. Enggak pun kelempungan letu. Cedut, cedut, cedut. Apa rèsèna cinta? Masa? Menurut kakè dâ' remma? Iyâ, mon Fatim rowa mapan, Bos, na'-kana'. Iyâ, na'-kana' la kala mapan. Iyâ, tolè anu bhâi, Bos, dâkket, ya. Pagghun, kèng sènga' iyâ jhâ' la-bhâlâ ka sè laèn. Iyâ, tennang, Bos, mon ka engko' lè. Pagghun, lebbi rahasia, gitu. Bagus. Engko' dhâggi' ngèrèma sorat. Iyâ. Bâgiyâghi, yâ. Iyâ, tennang. Duh, sè ngajhâk lo, lo, lo. Iyâ, iyâ, iyâ. Jhâ' karo tèdung è tengnga talon. Yâ, nyaman, Bos, tèdung pemandangan di atas. Wah, ana angin dinna'. Tako' kèkè' bilis, wis engko' udah sak kadang. Malan. Iyâ, entara bâdâ parlon. Iyâ, laonan. Kok tèdung boleh. Enjâ' sapa ghellâ' ro, yâ? Engko' kèr-pèkkèran malolo. Arèya ngèrèm sorat bhâi ka na'-kana' satèya. Apa, Bos? Iyâ, bâgi-bâgi. Mar jâgâ ghâllu. Nyaman tèdung, nggak cuma aganggu malolo, Bos. Arè bâgi ka Fatin, yâ. Oh iyâ, tenang, tenang. Paling kennal, yâ. Engko' ta' patè kennal mon ka Fatin. Mon ka Alen engko' kennal. Oh iyâ, bâgi Alen. Sènga', soro jhâ' adâ' rèng tao, dâ', yâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Bâgi. Iyâ. Don. Apa, Kon? Kakè makan kalèmpong, mara engko' mènta, Don. Yâ. Parlo, Don, ma' orèng bellina rè-karè karo tetanos karo. Tetanos colong. Yâ, engko' bâdâ parlo, Don. Parlo apa? Yâ, sorat bâgiyaghi kampong, yâ. Sorat apa, yâ? Biyasa sorat ca'-bâca'an kakè. Dâri sapa? Dâri, anu, Kalèbun Bârâ' Sopir. Oh. Iyâ, iyâ, iyâ. Yâ wis, engko' ghi' molaè, Don. Ta' mènta kalèmpong? Jhâ' parlo rè-karè jârèya. Iyalah. Yo. Ni', kènè'. Yâ, Ni', dinna', Ni'. Engko' bâdâ sè èkabânta ka kakè, Ni'. Apa, Pak? Kakè kan la rajâ, ca'-oca'an rowa. Marè kakè ta' jhubâ' ka masyarakat, kakè bi' engko' la marè pabhâkalèn. Enjâ', Pak, jhâ' engko' andi' cowo', Pak. Justru cowo' jârèya sè abâ'-jhubâ' ka masyarakat, Ni'. Tako' kan sè alakonè sè bâ'-jhubâ'. Engko' rè bapa'an, ta' kèra jhungka'aghi ana' ka jhurâng. Arèya demi kabaikanna kakè, Ni'. Enjâ', Pak, engko' ta' endâ', Pak. Jhâ' ghi' ngoca' enjâ'. Ya Allah, sedheng bulâ cinta ka sèttong orèng. Anapa enga' rèya kadhâddhiyânna? Rèng towa akarep ka laènna, sedangkan sèngko' karè èsto ka sèttong orèng. Ancor kèng ta' nabuy, ta' lekka kèng ta' coplak. Odi' kèng ta' matè. Sedheng bulâ nentang dâ' rèng towa, justru rèng towa malah kecewa. Ya Allah, lebbi bhâghus bulâ matè katèmbhâng odi' adâ' artèna. Duwâ' pèlèyan sè mabingung abâ', lantaran duwâ' pèlèyan padâ berrâ'. Yo, yo, yo. Apa nih? Yo, yo. Apa, Lè'? Yâ, surat. Surat-surat dâri emma? Ta' tao surat èssèna apa, ta' tao kèya. Dâri sapa, Lè'? Ah, dâri Kalèbun Bârâ' Songay ro kan, ta'? Iyâ wis, wis, Lè', wis, Lè'. Yâ. Baca. Sepucuk kertas ta' abâddhâ, mewakili perasaanku yang tak pernah aobâ. Assalamualaikum, cinta. Sejak aku di dekatmu, pas waktu amèn wal-juwâlân, entah kenapa jantungku nyut-kenyutan, ta' kala sapè lakè' terro binèya. Dan seandainya kamu tahu isi hatiku yang paling dalam, pasti kamu takkan berpaling dariku. Rajâna ghunong, lebbi rajâ tang cinta. Aku dan kamu, kamu dan aku, bagaikan Romeo dan Juliet. Seandainya aku jadi raja dalam singgasana, kamulah jadi ratunya. Bila kamu jadi bulan, akulah yang jadi bintangnya. Bila aku jadi ayam, dan kamu jadi mancoknya. Dina jâ-kajâ makè bâu sè penting padâ bhunga. Hari-hari tanpamu bagaikan ghento ngadâ' essèna. Bayangmu selalu hadir dalam benakku, mahliga indah dalam koco' pajemuran. Rindu, rindu, rindu serindunya, rindu. Hasrat jiwaku ingin bertemu. Seandainya kita saling menyatu, kan kujadikan permaisuri dalam omput. Kaulah nyawaku walaupun di'-keddi'ân. Dan kaulah bidadariku walaupun ta' abângbâng. I love you, cinta. Lè'. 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 Iyâ, bâgi ka, anu, ka orèng. Arèya? Ella. Iyâ, Lè'. Naonan, Lè'. Mari, Na'. Oh, kakè tao, yâ, ta' ngèdhing kabhâr sakalè. Tiba dia. Kabhâr apa caretana? Rowa. Kalèbun bârâ' songay, car-pacaran bi' Fatin. Kan orèng. Tao dâri sapa kakè, Bro? Dâri orèng bâdâ. Ma' nya-tanyana kakè tao, yâ. Kalau tao dâri orèng, ma' èparcajâ. Tao. Tako' ongghuwân rowa dâ' remma kakè. Kakè ma' pas parcajâ. Jhâ' la kabâlâ ka orèng dun. Kamu ini jangan gabay-gabay bentar, ah. Oh, oh. Orang saya kepo. Oh, kepo. Apa kepo jârèya? Kakè na'-kana' bilâ. Kèng iyâ, dia. Kèng iyâ, ro, sejak binèna matè, ro, dâ'-gandâ'ân molo. Wah. Kan apa kena? Biasa, bisnis. Bentang dua. Kron. Ya. Berapa, Lon? Tenang, Kron. Mandi bisnis berdua, Ri. Ojo ngocok solo. Apa tuh? Ya. Apa itu? Surat. Dari siapa? Ya, bro. La bâgi ka kalèbun bârâ' songay. Iya, iya, tenang. Iya. Kok mulai ya? Mana mulai, Don? Gampang. Tak ngumpul, ya? Bos, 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 jâgâ, bos. Iyâ, bâdâ sorat dâri cewek, ro, bos. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Ya wis, engko' ghi' molèya, bos. Dengan teh. Iyâ. Dear, kalèbun bârâ' songay. Waalaikumsalam, cintaku. Wahai pangeranku, dalam dunia hayalku, sungguh kau pandai dalam berkata, hingga aku ngelakak tak henti-henti. Seandainya kau ada di dekatku, ingin kukarkar wajahmu yang lucu itu. Dan bila suatu saat kau bukan jodohku, ikhlaskanlah diriku. Mungkin itulah yang terbaik untukmu. Namun, rasa sayang ini tak pernah habis untukmu. Tetapi apa daya diriku yang telah dijodohkan dengan orang lain. Sama halnya cerita cinta legenda Siti Nurbaya. Saporana, Kak. Tadâ' niat untuk nyakè'è bâ'na. Sèngko' kèng terpaksa. Sèngko' kèng terpaksa mèlè sè laèn. Demi rèng towa ma' lè ta' todus. Semoga garis tanganmu membawa keberuntunganmu. Selamat tinggal masa laluku. Selamat tinggal cintaku. Apèsa ta' atokar lantaran rèng towa. I love you. Bye, Fatin. Ya Allah, daripada sèngko' ngabâs Fatin anika bân orèng laèn, lebbi bhâghus sèngko' matè. Tenang ghâllu. Sè bunuh diri. Adâ, sèngko' bunuh diri, ghulâ ngator jantor ngajem. Sapa bunuh diri gara-gara cinta, dhu ma' parlo ghâllu.